na fu dri dei wroko tu tenti fu januari 2021. Disi na STVS Nyunsu. Na ministeria fu gron nanga busitori ondro tiri fu ministri Diana Poki e meki kondre sabi taki granlanti ondro tiri fu Chandrikapersad Santokhi nanga Ronnie Brunswijk o bigin fu prati gronpapira gi na libi makandra. A prati fu gronpapira o bigin tapu freida ini a distrikti Marwina. A prati o feni presi ini fo fase. Gi a granlanti disi, a tron disi na a fosi tron di den o prati papira gi a libi makandra. Moro fara ministri Diana Poki e meki kondre sabi taki na digitaliseringsproces fu grondaanvrage de fu bigin baka. Nomo a moni aversi sistema ini san a kondre de nownow de e meki tak' a wroko disi no man go eresi nanga gaw. Nomo a seni piki kondre taki den bigin baka fu digitaliseri na aanvrage sistema fu gronpapira. Moro fara a de owktu fanowdu fu sabi taki na 400 gronpapira na ministeria o prati ini den difrenti distrikti fu Sranan. Fu krakabaka na project Veiligheidszone Paramaribo Centrum, na Stichting Uitgaanscentrum Paramaribo krakabaka na ministeria fu skowtu afersi nanga difrenti sani di de fanowdu fu den kan du den wroko tapu wan fasi di fiti. A pistori disi feni presi tide pe na stichting langa difrenti sani go ini anu fu na ministri fu skowtu afersi Kenneth Amoksi. Ministri taki dati den fanowdu disi a sa langa den gi na surveillancedienst fu na uitgaanscentrum. A taki dati nanga a covid situatie ini a kondre omeni presi de e tapu. Pe a e howpu taki eresi nanga gaw te ala sani kon normaal baka taki den presi sa feni a okasi fu opo baka. A project Veiligheidszone Paramaribo Centrum feni wan bigin tapu 5 fu januari. Na difrenti orga e teki prati ini a project disi. Na Korps Skowtu fu Sranan, moro fara na Beveiliging nanga Bijstandsdienst, pe owktu na Centrale Bangi e teki prati ini a orga disi. A howpu de taki tamara noso moro lati ini a ten a project disi kan feni panya go na difrenti birti. A import fu basisgoederen o feni financiering tegen na bankkoers. Na so ministri fu Dorosei Afersi Albert Ramdin taki. Esde wan kon makandra ben de fu difrenti ministri pe den ben taki fu den maatschappelijke kwesties di de ini a libi makandra nownow de. Ministri taki dati den difrenti importeurs bai den goederen disi moro diri, ma toku a kon so fara taki gi 20% moro bunkopu a libi makandra kan feni den sani disi bai ini wenkri. Ministri Ramdin taki owktu dati na kon makandra, a cluster kon makandra fu den difrenti ministri tyari kon owktu na fesi na COVID-19 pandemie. Na kaba fu a wiki disi den o luku efu den maatregel kan kon pikin moro soepel fu nanku gi na bedrijfsleven leki fa bakratongo e kari en. Ministri Albert Ramdin taki moro fara dati a levensstandaard ini a libi makandra mus feni bunbun ondrosuku, bakratongo e kari en evaluatie, fu nanku a wisselkoers. A wisselkoers fu den sani di e importeri hei moro leki a koers fu na Centrale Bangi srefi. Wan steekproef fu wan ondrosuku di kan gebruiki fu man seti a beleid, a mus de aselek. Dati wani taki iniwan sma mus man abi a okasi, noso mus man, a no e gi suma e teki prati na sowan ondrosuku. Na criticus nanga psycholoog Julian Witt taki dati wan ondrosuku di a resultaat fu en o gebruiki fu man seti wan beleid, sowan ondrosuku mus de aselek. Dati wani taki a no e gi suma e teki prati na sowan ondrosuku. A ondrosuku dati no mag de gi wan bepaalde groep, noso wan bepaalde leeftijdscategorie. A mus de gi iniwan sma, a okasi mus man de fu man teki prati na sowan wan ondrosuku. In totaal na 2330 sma kisi aksi fu na ondrosuku. Pe 300 nanga pe 352 sma ben owru moro 60 yari. 351 ben wroko ini gesontu afersi. Den pikin di den grupu disi gi, leki fa Krishnadath e taki, de prenspari, bika den na den sma di o kisi den fosi vaccin. Den prakseri fu a vaccin prenspari. Den marki fu den ondrosuku un sa gebroiki den gi wan vaccinatieplan, fu seti wan vaccinatieplan kon. Wet feni dati a ondrosuku no prenspari. Bika den kondre di feni ontwikkeling kba, sondro wan ondrosuku den bigin fu vaccineer a libi makandra. Ini a libi makandra na difrenti tori e taki fu na COVID-19 vaccin. Nanga ala disi sma no agri tumsi fu taki ai den wani a vaccin. Dati meki a prenspari fu kon nanga ondrosuku marki na fesi. Nanga disi na ministeria fu gesontu afersi kan gi a libi makandra moro betre info fu na vaccin. Nanga den marki fu den ondrosuku wan vaccinatieplan o seti kon. Disi o feni presi ini wroko makandra nanga na PAHO. Granlanti e wroko tranga fu meki difrenti controleposten ini den difrenti distrikti. So fasi un kan si eresi nanga gaw te sma e boro kmoto fu den kondre di de na un sei, noso na un baka kon ini Sranan. Fu so fasi den kan seni go na den kondre eresi nanga gaw baka. Bika te leki a momenti disi den greni fu Sranan tapu gi iniwan sma. Den controle o abi feni presi tapu strategisch presi. Leki fa na distriktscommissaris fu Nickerie, Senrita Gobardhan, taki, te leki a momenti disi sma e kon illegaal na tapu na quarantaine liba. Pe owktu den sma disi e wroko ini Nickerie. Na greni fu kibri na greni gi dorosei tori, a pistori disi a no wan makriki sani, bika boiti watra den sma e boro owktu ini a busi fu kon na ini Sranan. Pe so fasi fu du controle na den greni rantyi, a pistori disi tranga, bika son leisi a natuurschrift tu no e lati en tu fu a pistori disi kan feni presi. Na distriktscommissaris fu Nickerie taki dati a no ala sma e hori den na den COVID-19 maatregel ini a distrikti. Son leisi den sma e hori orga bigi fesa nanga tra kerki kerki kon makandra, pe moro leki den aantal sma di mag de ini kon makandra, de na den kon makandra disi. Na quick response team fu Nickerie, na distriktscommissaris e gebroiki en bun fu poti wan kaba na den difrenti activiteiten disi. Ministri Amar Ramadin fu Gesontu Afersi taki dati trutru a de so dati a dini wan vaccinatieplan in na a presidenti fu kondre Chandrikapersad Santokhi. A taki dati te leki a momenti disi a no verplicht ete fu vaccineer. Den sma di o feni vaccinatie fosi na den risicogroepen. Ala sma de fri fu teki wan vaccin. A dosis fu na COVID-19 vaccin e kostu 20 Amerikan dala. Leki fa ministri Amar Ramadin taki, dan a pistori disi o de gratis gi iniwan Srananman. Te leki a momenti disi, na soso fu a mun disi na 20 sma kon lasi libi kba na a coronavirus. E go fu nanku fu sma di ben abi siki kba na fesi. Na COVID-19 vaccin no de fu meki sma e firi wan fasi. Ma a de fu kibri den sma, den sma san wi e kari risicogroepen, a de fu kibri den. Na so Stephen Vrede, infectioloog, taki. A COVAX faciliteit na wan orga pe difrenti kondre na memre fu. A faciliteit disi na wan den hori taki makandra nanga den sma, den orga di e meki na COVID-19 vaccin. Te leki a momenti disi, taki makandra kon so fara pe agri kon so fara taki na Amerikan vaccin Pfizer na wan di ala den memre di ala den kondre di na memre fu na COVAX faciliteit o feni ini den kondre. Grantangi fu di teki ten sidon arki luku STVS nyunsu. Tamara neti un de a dyen. Te solanga, a dyosi tan bun.